Sekugompo ke day 2 wayo iUDM aphiza konyula khona isigqeba solawulo soyithatha kule term lena uyotsho kwi5 years elandelayo. Kodwa ke dinaye apha uGeneral Bantu Bonke Holomisa nokwanguye ke upresident walombutho who is also currently the deputy minister of the National Defence Force and military veterans apha ecaleni kwami ngalomzuzu. Njengele kunjani namhlanje? Siyabulela man, sibulisa kubaphulaphuli nabantu abasibukeleyo. Sithi sonwabile apha kuGompo. iUDM ihlangene apha ngokuzojonga imanifesto esayisebenzisa ye-local government uyotsho ku-4th kaNovember. Sikwalapha nokonyula isigqeba esitsha se-UDM emva kwe5 years. So siphinde sixoxe nangezinto ezitya umzi ngokubanzi. Mhlawumbe general kukhona esi structure sitsha siza ukonyulwa, mhlawumbe kulindeleke ntoni kuso njengoba beza konyulwa namhlanje? Sona silindele into basiqhube apho kuyeke khona uba babuyanga bonke abantu. But ke so far Deputy President uKwankwa uyabuya, nami ndiyabuya. Sizawufaka ngokwezinye iposition ezi-challengeweyo ngabantu. Bona bazawuqhubeleka neprogram esiqhubayo. Let's talk about the manifesto lobuthetha ngayo into kokubana ezawusuka ngokuyotsho for the 4th of November. Mhlawumbe izintoni ezinezawuthalileyo apha namhlanje. Buyaqaphela apha elizweni into ephambili kungabikho kwemisebenzi. Nakubeni budget siyibona ma iyanikezwa omasipala. But ngenxa yoba as councillors zilwa zodwa ne-political parties ezinoceba phaya, kanti umthetho awuvumelekanga into yoba i-politician ibe involved kwinto allocation ze-tenders okanye kuqeshwe abantu nge-directive ye-politician. Ezo zinto ezo sithi funa sizilwe. Okwesibini, imali esiyinikiweyo makube iyabonakala uba isebenze phi, yenza ntoni, ukwenzela okokuba aba bantu bebesonyulile babe nethemba kwisystem yolonyulo nedemocracy in general. Siphinde napha kulo masipala sithetha ngento yecrime ephezulu and kwakunye nabantu abangafuna ukuthobela umthetho, abangena discipline. So zonke ezo zinto ezo zifuna ngokuboniswana, because xa ngaba kuqaphuke upipe apha phambi kwendlu yakho, akugqabhukelanga pipe we-UDM member pha, nomuntu osuka kwenye political party ufuna wena uyi-councillor umseve. So let us depoliticize local government as much as possible. UDM is part of the GNU Njengele. Mhlawumbi the part that is played by the UDM kuhulumendo nakulawulo lwaseMzantsi Afrika lungakanani ngokanye mhlawumbi the growth of UDM xa siyibona ide ifike kuhulumendo? United Democratic Movement yakhampenela into kokuba mayiphele into ba i-political party ibenye ebuhlanti. Therefore bavake abaphulaphule nabavoti bathi ngenxa corruption nentoni ezithile bathatha isigqibo ngo-2024 ukuba never again shall we put all our eggs in one basket. Hence kwabakho le nto kuthiwa i-coalition okanye i-GNU. Ithetha ukuthi ke loo nto leyo xa uphaya xhomekanga udeske ube une-numbers ezininzi, because ngoku kanye ndinesithi eziyi-4 eCape Town manage into yoba ndinikwe itask yoncedisa uminister we-defense. So iyakunceda into ye-GNU okanye ye-coalition, because xa ungenazo i-experts within your party uyakwazi uyothetha nabanye. Talking about the principles buthetha ngazo phayana on your speech into yobana i-UDM yakhelwa phezu kwantoni, are you still holding those principles nikwi-UDM nisazibambile nisahamba ngayo la migaqo leya? I-UDM kaloku yayingena ngee-principles ezirongo ebantwini zokuthi heyi amasela makaphutshwe okanye abanjwe atya iirhafu zabantu kakubi. Okoko sime kuloo tekisi siseme kuyo nangoku. Bendisanda ngoku ukuvela ndisithi amajoni nawo osulelekile kokungcola kwe-corruption. Sacela i-SIU yangena i-SIU wasayina upresident. Ndithetha nawe njena ngo-October last year kwakusekuvela into yoba i-SIU eMatshwa Defence seyirecoverise 1.6 billion rands ekuthathwa le mali bithathwa kwaba nongxowa bebesenza ibhizinesi ne-Defence Force.
ngoku uyabona uba nawe uyayiva uba umcimbi we-PIC ovelayo ongaxolisi bantu apho imali ze-pensions zabasebenzi bakarhulumente zityiwa kakubi phaa kwa-PIC. So sisemile andikadibani namntu othi yiyo li-public representative ye-UDM itshajwa ngokutya imali zakarhulumente. Mhlawumbi ingxolo njengele just to clarify that kanye abantu abaninzi bathi ngoku kule GNU awusathethi ngamasela injengele saqola kudala uyiva isithi la masela la kuthe le nto mhlawumbi sangayimenshini loo nto leyo okanye mhlawumbi ngaba bayiva. Mahluko kaloku ngoku ndiya-acta ngoku andiva nguyandiva ngondithi sisandufumana imali kuya-actwa ngoku ndinee-powers because ndizawuthi amasela uphinde uthi uhleli nawo nje utheni ungawabambi ngo ndiya-acta ngoku nakulena into ye-security yonke ndiyaconsultwa ndithi heyi kubi apha masitshoneni ngapha. So ukhwankwa ke ndandimshiyile ndathi kuye udeputy wam Mfondini ndikurhulumente ngoku ndizawuqhuba phaa ngaphakathi uba siyamosha kanye nam ndiyamosha sibize ndawo ukuthi singamasela ngoku ndisawungena ngaphakathi ehlathini xa uzingelayo uye ungene ufake izinja amabhako wena ufuna ubetha la nyamakazi izawukhutshwa zeza zinja uyayibetha kayithi gqipha phezulu ndenza loo nto ke ngoku. Njengele a clear message to abavoti abazawuvota nge-4th kaNovember mhlawumbi ngomphi umyalezo angabashiya nabo to vote UDM? United Democratic Movement mabayithembe because lipati ekudala ime emigaqweni othile i-consistent into esiyithethayo asithethile namhlanje ngomso si-regret babekutheni sithi noba kuthetha mna noba kuthetha ophini member ye-UDM but i-message clear makivele ipati ngoku enothi nawe kawusenze yakho assessment. Basakhulu njengele siyabona kakhulu ixesha lakho. Lastly, message to the boys as they are playing last rounds as a FIFA World Cup kokuqala nqa kwimbali